Después de casi media vida viajando por el mundo, he decidido que mi gastronomía favorita de esta semana es la mexicana. ¿Qué sería de la vida sin salsa? Si hay un país y una gastronomía que sean conocidos por sus salsas y que sean los cracks de las salsas, ese es México y la gastronomía mexicana. La salsa de hoy es un ejemplo de este tipo de salsas. Vas a empezar cortándote un par de cebollas en trozos grandes, los ajos al medio. En una salsa verde mexicana, que es lo que vamos a hacer, una salsa verde mexicana muy potente, utilizarían un pimiento verde muy típico de allí, que es el jalapeño. Nosotros vamos a españolizarla un poco y vamos a utilizar nuestro pimiento verde picante por antonomasia, que es el pimiento de Padrón. Así que tenemos una salsa que igual pica o igual no. El pimiento de Padrón lo vas a coger, cortarlo por la mitad, le vas a quitar las semillas y el culo. Tomate verde. Ellos tienen un tomate verde que lo llaman tomatillo. Nosotros no tenemos ese tomate, pero un tomate verde de ensalada te puede cumplir la función. Vas a hacerle un corte en el culo, como una cruz. Aquí tengo un agua hirviendo. Le voy a poner un buen puñado de sal. Y ahora vas a coger todo esto y directo al agua. Caña al fuego. Y esto lo vas a dejar aquí cocinando unos 5 o 8 minutos más o menos. Queremos que se cocine, pero no demasiado. Todavía que quede con ese fresco de la verdura que no está cocinada. Y como la cosa va de salsas, te voy a enseñar otra que es muy sencilla, muy mexicana y que te vas a quedar alucinado lo rapidísima que es. La crema agria. Es tan sencilla que tiene solo 3 ingredientes. Vas a echar una taza de nata, el zumo de media lima y una puntita de sal. Lo remueves y lo dejas reposar durante media hora. Y tendrás una crema agria perfecta. Y este es el resultado final, una crema súper suave y con un puntito ácido que es tremendo. La verdura ya está lista, empieza a cambiar de color, ves que oscurece un poquito el pimiento, ya lo tienes. Muy importante, no tires el agua de cocer las verduras y directamente al vaso batidor. Saca los tomates, los vas a meter en un bol con agua para enfriarlos y pelarlos con cuidado. Los podrías pelar o no pelarlos. El pelarlos lo único que va a hacer es que consigamos tener una salsa mucho más fina. Lo cortas en 2 trozos también grandes porque esto lo vamos a triturar todo. Le pones un puntito de sal, un poco del caldo que te ha quedado de escurrir todas las verduras también. Si lo quieres hacer picante, métele power. Yo le voy a poner guindilla muy de aquí. Vas a coger un aguacate y se lo vas a poner entero. Vamos a poner también unas ramas de cilantro. Y si no te gusta el cilantro, que haya gente que les haga plástico, utiliza perejil. Eso sí, no va a ser lo mismo. Y una vez que lo tienes todo dentro, le vas a poner el zumo de una lima, un buen chorro de aceite, si es de oliva mejor, y a triturar a saco. Sepárate la salsa, ponle un buen chorro de aceite de oliva para terminarla. Remueve y la tienes lista para usar. Y el ingrediente principal de la receta y probablemente uno de los ingredientes, no probablemente, seguro, más importantes de la gastronomía mexicana es el maíz. Y del maíz, las tortillas. Las hacen de maíz azul, de maíz amarillo, de maíz blanco. Y ahora con el aceite muy caliente vas a cortar las tortillas y las vas a tirar a freír. Fíjate que ha dejado de echar espuma. Ha dejado de hacer chup chup chup. Eso quiere decir que la tortilla ya está frita. La sacas y la escurres bien. Vamos ahora con el porqué de haber dejado el agua. Vamos a hacer un huevo poché fácil. El huevo poché es una cosa que la gente es como ¡guau! Y es súper sencillo. Vas a tener que tener el agua hirviendo. Vas a ponerte los huevos en una garcilla y los vas a meter con cuidado en el agua. Pon el cronómetro a funcionar con una tapa y a esperar 4 minutos y medio. Vas a poner primero una capa de tortillas, salsa verde, crema agria, otra capa de tortillas, más salsa verde, crema agria. Han pasado los 4 minutos y medio, tienes medio minuto de margen, lo sacas, abres el huevo, lo vas cascando y lo pelas con cuidado.
Ellos utilizan muchos chiles encurtidos y esto sería como el equivalente al chile encurtido en vinagre que tienen allí, la piparra vasca. Córtate unas cuantas en trocitos chiquititos, colócate el huevo, vamos a ponerle las piparras, un toque de pimienta, un toquecito de orégano y para acabar y darle el punch y el toque de color, granada. La granada le va a dar el toque dulce y crujiente. Y el extra de crujiente, el punch final, rabanitos. Córtatelos en rodajitas muy finas. ¡Viva México, chavales! Chilaquiles, Gypsy Style. Prepara la salsa verde. Hierve las verduras unos pocos minutos, pela los tomates y tritúralo todo con aceite y cilantro. Corta las tortillas en trozos irregulares y fríalas en aceite muy caliente. Sirve con la salsa verde, crema agria, piparras, granada y rabanitos. ¡Hey! Cantas bien, ¿eh? Soy muy buen cantante. Yo sería buen cantante si no fuera por la voz.